motor mini. Kali ini gue mau jawab salah satu komentar di YouTube gue. Katanya selis itu sepeda listrik gak bisa terjang banjir atau kena hujan. Tapi ini posisi gue lagi hujan-hujanan nih, dingin. Nah sekarang kita buktiin ya. Gimana guys pembuktiannya? Udah gua hujanin dan udah gua mainin di tempat yang banjir. Nah untuk yang masih ragu bisa datang langsung ke toko kami di Jalan Raya Selembaran nomor 7 samping pom bensin, tepatnya Bos Motor Mini. Gimana guys? Nih tadi udah gua banjirin, gua kebekin dan gua hujanin. Nah terus satu lagi nih, masa katanya selis itu kalau dipakai pas basah-basah atau hujan-hujanan kita bakalan kesetrum guys. Enggak, nyatanya ini gua masih hidup nih guys. Dan gua masih hujan-hujanan, sepedanya juga masih gue pakai. Masih ragu lagi? Udah jangan ragu-ragu, buruan ke toko kami. Bye-bye. Gimana guys, yang masih ragu bisa langsung datang ke toko kami di Jalan Raya Selembaran nomor 7 Kampung Melayu Timur, tepatnya di samping pom bensin ya guys.